Léon était un petit garçon qui adorait tout ce qui allait vite. Les toboggans? Il les dévalait en criant de joie. Les trottinettes? Il fonçait comme le vent. Les glaces en été? Il les dévorait avant même qu'elles ne fondent. Mais attendre? Ça, jamais. Léon détestait attendre. Attendre son tour à la balançoire, attendre que le gâteau cuise, attendre que maman finisse de parler au téléphone. Quelle torture! Un matin de printemps, alors qu'il regardait par la fenêtre de sa chambre en soupirant, parce qu'il attendait l'heure du goûter, une petite coccinelle dorée se posa sur le rebord. « Bonjour Léon, dit-elle d'une voix cristalline. « Tu parles, s'exclama Léon, émerveillé. « Bien sûr. Et j'ai un cadeau pour toi. » Elle sortit de sous son aile une graine toute petite, brillante comme un arc-en-ciel miniature. « C'est une graine arc-en-ciel, » expliqua la coccinelle. « Plante-la, arrose-la tous les jours, et il en sortira quelque chose de merveilleux. »« C'est quoi? Une licorne? Un dragon? Un château? » demanda Léon en sautillant. « Tu verras bien, » sourit la coccinelle. « Mais il faudra être patient. »« Patient combien de temps? »« Le temps qu'il faudra, » répondit-elle mystérieusement avant de s'envoler dans un tourbillon doré. Léon courut aussitôt dans le jardin. Il creusa un trou, y déposa précieusement la graine, la recouvrit de terre et l'arrosa. « Voilà. Maintenant, ça va pousser, » dit-il fièrement. Il s'assit devant le petit monticule de terre et attendit. 1 minute. 2 minutes. 5 minutes. Rien. Allez, pousse, ordonna-t-il. Toujours rien. Léon soupira et rentra dîner. Le lendemain matin, il se précipita dans le jardin. Rien n'avait poussé. Mais, la terre brillait d'une lueur rouge vif. Bizarre, murmura Léon. Le surlendemain, toujours rien. La terre était devenue grise et terne. Léon commençait à perdre patience. Il arrosait en bougonnant. Les jours passèrent. Léon vérifiait 10 fois par jour. Il tapait du pied. Il se fâchait. La terre changeait de couleur selon son humeur, rouge quand il trépignait, grise quand il boudait, marron quand il s'ennuyait. Cette graine est nulle, finit-il par dire. Elle ne donnera jamais rien. Ce soir-là, maman le trouva triste dans sa chambre. Qu'est-ce qui ne va pas, mon cœur? J'ai planté une graine magique, mais elle ne pousse pas. J'ai tout bien fait, mais rien ne se passe. Les graines ont leur propre rythme, dit maman en le câlinant. Comme toi quand tu apprenais à marcher. Tu ne t'es pas levé d'un coup. Ça a pris du temps. Mais regarde maintenant comme tu cours vite. Léon réfléchit. C'était vrai. Le lendemain, il alla voir sa graine différemment. Il s'assit à côté, sans rien attendre. Bonjour petite graine. Prends ton temps. Je serai là. Il lui raconta sa journée à l'école. Il arrosa doucement, sans regarder si quelque chose avait poussé. Et petit à petit, Léon cessa de vérifier à tout bout de champ. Il arrosait chaque matin en chantonnant. Il parlait à la terre. Il observait les fourmis qui passaient, les nuages qui défilaient. Un matin, en arrosant, il remarqua que la terre brillait d'une couleur dorée et chaude. « Oh » fit-il, émerveillé. Et là, juste devant ses yeux, une minuscule pousse verte perça la terre. « Elle pousse. Elle pousse » cria Léon. Mais cette fois, il ne tira pas dessus. Il la laissa grandir à son rythme. Chaque jour, la tige montait un peu plus. Puis des feuilles apparurent. Puis un bouton. Et un beau matin, une fleur magnifique s'ouvrit. Ses pétales brillaient de toutes les couleurs de l'arc-en-ciel. Elle sentait la vanille et le miel. Quand on s'approchait, on entendait une douce musique. La coccinelle dorée revint se poser sur la fleur. « Tu vois, Léon, tu as appris à attendre. Et maintenant, regarde comme c'est beau. »
Si la fleur était apparue tout de suite, tu n'aurais pas remarqué chaque petite étape de sa croissance. Tu n'aurais pas appris à regarder, à écouter, à espérer. C'est vrai, dit Léon en caressant doucement un pétale. J'ai même aimé l'attendre, à la fin. La coccinelle sourit. Alors tu as compris le vrai cadeau. Ce n'est pas seulement la fleur. C'est tout le temps que tu as passé à la regarder grandir. Et depuis ce jour, quand Léon devait attendre, il pensait à sa graine arc-en-ciel. Et il souriait, parce qu'il savait que les plus belles choses prennent leur temps.